So os ych chi eisiau recordo rhywbeth ar eich Apple ffôn, cewch i app yr Utilities fan hyn. Wedyn, clicwch ar y Voice Memos. A mae fe mor syml â hyn. Chi'n clico ar y botwm coch fan hyn. A wedyn, chi'n gweld y waveform fanna'n ffurfio, hwnna yw'r recordiad. Os chi eisiau stopo fanna, a wedyn meddwl ti rhywbeth y cario ymlaen, chi eisiau'n ail-glicio ar y record, a mae fe'n parhau i recordo fanna. Wedyn, unwaith chi'n barod i orffen y recordiad, cliciwch arno fe to i stopo fe, a wedyn clicwch Done. Wedyn, bydd hwn yn ddangos fan hyn, a wedyn chi'n gallu rhoi, unrhyw beth chi moyn, chi'n chi rhoi am y tro roi ai just rec. Iawn, a safio fe, so enwi fe chi'n neud hwnna, a chi'n gweld y lan fan hyn ar y top. Wedyn, os chi eisiau hala fe ato ni, clicwch arno fe, a wedyn clicwch ar icon lawr fan hyn, a allwch chi e-bostio fe ato ni drwy glico ar mail. Wedyn, yn syml iawn wedyn, chi jyst yn rhoi ymhol@radiobeca.co.uk ar y top, rhoi eich subject mewn fyna, bach o wybodaeth am biti fe, a wedyn gwysgu send. Lle am y tro, na i roi yn e-bost personol e-mail fyna, a gwysgu send. A na fe, mae mor syml yna.